Pobłogosław mnie Boże, bo zgrzeszyłam. Obraziłam Pana Boga następującymi grzechami. Więcej grzechów nie pamiętam. Widzisz? Śliczny jest. Naprawdę śliczny. Mamo. Hmm. Żałowałaś kiedyś, że mnie urodziłaś? Co? A skąd takie pytanie? Nie wiem. Byłaś młoda. Może mogłabyś osiągnąć więcej, gdyby mnie nie było. Nie wiem. Niczego mi nie brakuje. Ale jednak mogłabyś mieć więcej. Nie rozumiem, dlaczego o tym rozmawiamy. Nie miałam innego wyjścia. Mamo, ale chyba zawsze jest jakieś wyjście, prawda? Nie z tego i nie tutaj. Pamiętaj, cokolwiek się stanie, jestem z tobą. Wielkie rzeczy, zawsze to wiedziałam.
somebody else. Trying to withdraw my thoughts instead. Always in the rush, won't ever translate into a kind of love that I wanna know. Thinking of how much I'd give to for once in my Co? Nic. Co się stało, Aniu? Chyba. Fiątek jak z plaży wyszło, nie? Posiedzieliśmy chwilę, potem poszłam do domu. Do domu poszłaś? Do domu poszłam. O co ci chodzi? Wiesz co? To nie smakuje ci? Nie jestem głodna. Dbasz o linię? Tak. To dobrze. Chłopaka jakiegoś masz? Mamo, Ada wyjeżdża za kilka miesięcy. No to tam na pewno znajdzie chłopaka. Nie przejmuj się babcią, to jest starsza generacja. Tobie potrzebna jest teraz edukacja, a nie chłopak. Hej. Mówiłam ci, jaka jestem z ciebie dumna? Wpadnę, spadające liście, spadające ciała. Nie powiem, że upadłam, powiem, że latałam. Unoszenie pióra, ciała wiatrem, omywanie przymknięte powieki. Szczęśliwe spadanie. Bye.
włosy i wkłada za ucho. Czuję, że cicho i okropnie pusto. Nie łapie się liny, poparzy jej ręce. Spada szczęśliwie, czy w dotkliwej męce. Unoszenie pióra, ciała wiatrem omywanie, przymknięte powieki.